Gneir bleser o hwyluso pan nesaf y gynhadledd y daith o'r dechrau. Ti'n gychwyn yn yr un Trevor Jones am ddibennaeth yn Ysgol Bryn Hyfryd, Ysgol Uwchradd Ddwyieithog yn Rhuthun yng Nghanol Dyffryn Clwyd. A mae'r sesiwn panel yma yn gyfle gwych i glywed am gyfraniad sylweddol. Mae sefydliadau sydd yn ganolog i siwrne addysg Gymraeg. Ffodus iawn bod gennym ni bedair gwestai arbennig iawn gyda ni, sydd am rannu ychydig o'r gwaith gwych mae sefydliadau nhw'n ei wneud, ac wedyn bydd cyfle i chi'r gynulleidfa i gael dyrodau gan hyn, wedyn mi fydd na amser am gwestiynau ar y diwedd. Felly, y gyntaf hoffwn ni gyflwyno Dr. Gwenllian Lansdowne Davies ato ni. Mae hi yn brif gweithredwr ar y mudiad Meithrin a cychwynnodd ar ei gwaith gyda'r mudiad rôl y Medi 2014. Cyn hynny, roedd yn swyddo coeddiadau i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn Prifysgol Aberystwyth a chynnwyr llwyth o lygyddol y cyfnodolyn ymchwil Gwerddon. Felly, rhag i mi ddeud mwy, mae yna dipyn o hanes Gwenllian yn yr pecyns gyda chi ar-lein heddiw, ond dwi'n mynd i gwahodd rwan Gwenllian i rannu chydig bach o ddatblygiadau gwybodaeth am ei gwaith gyda Mudiad Meithrin. Diolch yn fawr iawn, Trefor. Di bod yn wlai? Gwych. Felly dwi'n bwriadu yn y 5 munud nesaf mynd yn ôl i'r gwraidd neu i'r sylfaen, a mae Owain Lloyd wedi llwyddo i ddwyn llawer o fy sgript yn barod. Ond mae'r daith ddysgu yn cychwyn wrth gwrs yn y cartre, ac i lawer o blant un i bedair mlwydd oed, mae'n parhau yn y Cylch Meithrin neu mewn Meithrinfa Ddydd, oherwydd yn bod ni'n credu bod gan bob plentyn yr hawl i ddod yn siaradwr Cymraeg. Mae yna rwydwaith o 454 Cylch Meithrin a 45 Meithrinfa Ddydd yn aelodau o'r mudiad fel Cymdeithas Wirfoddol Genedlaethol gaeth ei rheoli ar y cyfan gan Bwyllgorau Gwirfoddol, a mae'r lleoliadau yma yn darparu ystod o wasanaethau gofal cyfleidiol, gofal dydd llawn, gofal sesiynol, clybiau brecwast, clybiau'r ysgol, clybiau gwyliau, a maen nhw gyd wedi cofrestru gyda'r AGC neu Arolygiaeth Gofal Cymru. Mae yna gynfas eang o nodau ac amcanion o ran datblygiad gwybyddol, datblygiad emosiynol, corfforol a chymdeithasol y plentyn bach. A mae deall sut mae plant yn datblygu, sut mae plant yn caffael iaith yn ganolog i'n hethos fel mudiad. Ond y prif beth sy'n gwneud y Cylch Meithrin yn wahanol i playgroup, i nursery, i gwarderia, i ysgola, ydy'r ymrwymiad wrth gwrs i greu siaradwyr Cymraeg newydd. Gyriant Polisi Cymraeg 2050, y targed o gael miliwn o siaradwyr Cymraeg ac o ddyblu defnydd dyddiol y Gymraeg erbyn 2050, 26 mlynedd i heddiw, ydy y blynyddoedd cynnar. Mae yna bwyslais ar greu lleoliadau newydd drwy gynllun sefydlu a symud a chefnogi ehangiad Cylchoedd Meithrin i gynnig mwy o wasanaethau megis dechrau'n deg. A mae yna gynllunio gofalus yn digwydd gyda'r ystod o bartneriaid. O ran dilyniant, mae tua 90% o blant sy'n mynd i Gylchoedd Meithrin yn symud ymlaen i dderbyn eu haddysg statudol yn Gymraeg. Mae 80% o blant sy'n dod i Gylch Meithrin yn dod o deuluoedd Saesneg neu gymysg iaith, gyda 20% o blant yn dod o deuluoedd ble mae'r ddau rhiant yn siaradwyr Cymraeg neu mewn teuluoedd un rhiant ble mae'r rhiant yn siaradwyr Cymraeg. Yn ôl data Swyddfa Comisiynydd y Gymraeg, mae oedolion gychwynnodd eu taith addysg ac iaith yn y Cylch neu'r Ysgol Meithrin yn flaenorol, nhw sydd fwyaf tebygol o fod yn siaradwyr Cymraeg hyderus fel oedolion. Mae yna gydweithio pwysig yn digwydd rhwng Cylchoedd Meithrin ac Ysgolion Cymraeg, gyda'r mwyafrif Ysgolion Cynradd ac ambell Ysgol Uwchradd yn lle tua Cylch ar y safle, neu'n derbyn plant o gylchoedd cyfagos mewn safleoedd cymunedol amrywiol. Ac yn ôl awdud diweddar gan y mudiad, does dim eithriad i hyn, ond mae hi'n allweddol wrth gynllunio ehangu ysgolion neu agorau newydd
fod gofynion penodol cylchoedd meithrin yn cael eu hystyried. Mae'r corff rheoleiddio Arolygaeth Gofal Cymru AGC yn mynnu er enghraifft fod cylchoedd meithrin fel darparwyr gwasanaethau gofal plant a chwarae cofrestredig yn bodloni cyfres o safonau gofynol cenedlaethol. Mae'r rhaid felly blaen gynllunio i sicrhau fod ystyriaeth yn cael ei roi i faterion cwbl ymarferol fel nifer y toiledau, nifer y sinks, arwynebedd llawr, mynediad i'r awyr agored ac yn y blaen. Felly, cymerwch ystyriaeth o hynny benseiri, linwyr polisi a chyllidwyr. A chyllid. Wel, does dim rhaid ymelaethu ar yr her ariannol sylweddol sy'n wynebu bydoedd addysg a gofal yn y cwmni heddiw. Ond cofio'r fod cyflogau o fewn y sector blynyddoedd cynnar yn chwedlonol o isel, fod gofynion cynllunio cymhleth o gyfeiriadau amrywiol fel estyn, fel da ni wedi clywed yn barod, ac yr awdurdodau lleol, cyrff dyfarnu ac yn y blaen. Felly, fel gweinidog yr hen gorff, mae tri phen i'n bregaeth glo heddiw. Yn gyntaf, staffio. Byth yn bell o'r penawdau, fel da ni wedi clywed yn barod, ond mae yna her ddeiblyg yn y ffaith fod y gymhareb gaeth o fewn y sector yn mynnu staff sydd yn meddu ar gymwysterau penodol iawn, rhai addas, ac ar sgiliau Cymraeg. Yn ôl ein data ni yn y mudiad, mae 75% o staff y cylchoedd meithrin yn siaradwyr Cymraeg hyderus, tra bod 25% angen cymorth ac ymyrraeth. A mi fi traddodiad anrydeddus erioed o oedolion yn caffael y Gymraeg tra'n gweithio yn y cylch, cyn belled bod y sgyffaldau ieithyddol, y gefnogaeth a'r awydd yno. Dyna damlinellu hanfodrwydd cynlluniau fel Cymraeg Gwaith a chynlluniau hyfforddiant fel Camwrth Gam a'r cynllun ysgolion sydd yn hyfforddi 200 a mwy flynyddol ac newydd gyrraedd Carreg Filltir pen blwydd yn 20 oed a hyfforddi bron i 6,000 o oedolion. Yn ail, mae prosiect Cylch i Bawb yn mynd i'r afael ar ffaith fod rhaid i ni, fel mudiad, fel cymdeithas o gylchoedd, fel cymdeithas yn ehangach, weithio'n galetach i wireddu y datganiad fod y Gymraeg yn perthyn i bawb. Dydy dweud hynny yn ei hun ddim yn ddigon. A mae cynlluniau niferus y mudiad i sicrhau fod yn adnabod rhwystrau i deuluoedd rhaid cael mynediad at ofal Cymraeg yn bwysig. Mae cydweithio gyda sefydliadau fel DAPL, SANA ac eraill parhau lobio a chodi llais dros blant ac anghenion dysgu ychwanegol yn holl bwysig. Ac yma yn Fenyw Cymru ymhen 6 wythnos, mi fyddwn ni yn cyhoeddi canllaw arfer da y maes gwrthhiliaeth mewn cynhadledd gwrthhiliaeth ble mae gennym ni siaradwyr gwych fel Liz Pemberton, Rachel Clark, Jamel Carly Campbell i enwi dim ond rhai. Yn olaf, cydweithio wrth gwrs ydy hanfod pob llwyddiant ac mae'n bwysig i ni rannu arfer da ymysg ein gilydd. Daeth dros 30 o athrawon i hyfforddiant bod tu allan y mudiad yn ystod yr wythnos diwetha ac ymysg mae hefyd cynhelu'r cynhadledd ar y cyd gyda cydag i gefnogi pontio rhwng y cylch a'r ysgol gyda Estyn a Llywodraeth Cymru yn cefnogi. Pwysig hefyd nodi fod cymhwyster lefel 3 y mudiad yn addas i gynorthwyfyr dosbarth a bod llawer o athrawon wedi dechrau ar ei gyrfaoedd yn y cylch meithrin. Yn ola, ble bynnag mae yna blant bach, feddwl am mudiad meithrin fod yna. Diolch yn fawr i chi am eich gwrandawiad. Diolch yn fawr iawn i chi, Gwen Llian, am rannu'r gwybodaeth a rhai o'r heriau hynny sydd yn dod, ond yn pwysleisio yn eto pwysigrwydd y mudiad i'n sefydliad ni yma yng Nghymru. I symud ymlaen rwan i gyflwyno Dr. Myfanwy Jones, cyfarwyddwr Mentra Iaith Cymru i chi. Yn gynt y gweithio fel swyddog datblygu'r iaith Gymraeg yn cyngor Sir Gar, yn datblygu strategaeth y cyngor i hyrwyddo'r Gymraeg yn y Sir, a hefyd yn chydlynu fforwm strategol yr iaith Gymraeg, gychwynnodd Myfanwy fel cyfarwyddwr Mentra Iaith ym Medi 2003. I Myfanwy, allai ofyn i chi falle rhannu chydig bach o wybodaeth ynglyn ar y Mentra. Diolch. Y bwriad sydd gyda fi nawr yw sôn wrthych chi a rhoi gorolwg i chi o waith y Mentra Iaith yn hytrach na siarad wrth i Mentra Iaith Cymru. Jyst yn gloi, corff ymbrel i gefnogi'r Mentra Iaith yw Mentra Iaith Cymru. A dim ond, fel chi'n sôn, ers 6 mis dwi wedi bod yn y swydd,
Ond nes i ddechrau fel prif swyddog mentoriaeth Abertawe blynyddoedd mawr yn ôl. So mae'n gylch cyflawn erbyn hyn, a dwi'n falch iawn i fod yn ôl ymysg y mentre sydd yn agos iawn o'r ffynhalon. So rôl y mentre iaith yw bod yn gynllunwyr iaith cymunedol. So atgyfnerthu defnydd iaith yn y gymuned yw ein bwriad i gyd. Ac mae'r pwysau arnyn nhw i ddarparu yn y gymuned yn hytrach nag yn yr ysgol. Wedi dweud hynny, mae bob ysgol yn gymuned Gymraeg. So mae'r ysgolion cyfrwng Cymraeg yn rhai ardaloedd yn ynysoedd o ddefnydd iaith Gymraeg. Ac felly mae'n anochel bod y mentre yn ymdrechu i atgyfnerthu defnydd iaith plant a phobl ifanc o gylch yr ysgol. Ym mhob ardal mae'r mentre iaith yn ymwneud gyda'r ysgolion a'r ddarpariaeth addysg Gymraeg. Ond maen nhw'n gwneud hyn mewn ffordd amrywiol iawn. Mae yna nifer o brosiectau cyffroes, mae yna sawl ymgyrch sydd wedi sefydlu ers blynyddoedd mawr, ond dwi'n pwysleisio eto, mae'n ymrywio'n fawr o ardal i ardal. Mae hyn yn dibynnu i raddau a'r natur ieithyddol yr ardal, a pwy sy'n darparu beth yn gyffredinol o fewn yr ardal, yn enwedig gan fod y mentre yn ceisio ymateb i anghenion a chyfleoedd yn hytrach na gweithio'n unffurf ar draws Cymru. Mae eisiau fi bwysleisio hefyd bod y mentre iaith y gyd yn gyrff sector, trydydd sector, sydd yn cael ei reoli gan ei pwyllgorau gwirfoddol. So, dwi ddim yn reoli y mentre iaith, ond yn ei cefnogi nhw. A mae bob un o'r mentre iaith yn cael ei reoli a'i gwaith yn cael ei cynllunio gan ei pwyllgorau lleol. Mae rai ohonoch chi siŵr fod ar y pwyllgorau hynny. Ar y cyfan, maen nhw'n trydydd sector, mae yna ambell un sydd yn rhan o'r cyngor sir. So, tipyn o gymlethdod pellach ac amrywiaeth arall. Yn ogystal â hynny, maen nhw'n amrywio'n fawr o safbwynt maint, capacity a chyllid. Ar y cyfan, mae'r mentre yn derbyn rhwng 60 a 100 a hanner o filoedd oddi wrth y Llywodraeth fel grant craidd, ac yn tynnu arian mewn o lefydd eraill wedyn rhwng 30,000 ychwanegol i gymaint a 500,000 ychwanegol. Maen nhw'n tynnu arian mewn o gronfeydd grant i ddarparu darpariaethau penodol. Maen nhw hefyd darparu rhywfaint o waith masnachol sydd wedyn yn gallu cael ei ailfuddsoddi mewn i'r gwaith iaith cymunedol. Mae lleoliadau nhw'n amrywio. Mae rhai yn bresenoldeb ar y stryd fawr ac yn darparu gofod Cymraeg gweledol a choncrit fel petai. A mae'n rhai eraill yn gweithredu mewn gweithfeydd gweithleoedd gwahanol iawn amrywiol. Mae'n bwysig nodi hefyd bod yna 22 o fentre iaith dros Cymru. Mae ran fwyaf yn cyfateb gyda ffiniau o'r dyfodol lleol, ond mae gyda ni sefyllfaoedd lle mewn un sir mae yna 2 mentre iaith, ac mewn tair sir dim ond 1 mentre iaith. So mae hynny'n amrywio'n fawr hefyd wrth gwrs. Os da pwynt yn prythynas gyda'r byd addysg, fel nes i'r sôn, mae bob mentor yn awyddus iawn i gefnogi ysgolion cyfrwng Cymraeg i ymestyn i ffiniau i'r gymuned. Mae yna nifer fawr o fentre yn darparu clybiau carco er mwyn cynnal cyfleoedd anffurfiol ar ôl yr ysgol i blant ddefnyddio'r Gymraeg. Ac mae'n rhaid sefyllfaoedd dyna'r unig ddefnydd fyddan nhw'n cael wedyn o fewn y gymuned mewn ardaloedd lle mae dwysedd y siaradwyr ddysel iawn. Maen nhw'n darparu gweithgareddau gwyliau ac yn darparu gweithdai ag yn y blaen a chlybiau amrywiol yn ystod tyfo'r ysgol, ond y tu allan i'r ysgol. Maen nhw'n ymdrechu i cefnogi'r siartyr iaith. Maen nhw'n nifer ohonyn nhw'n darparu hyfforddiant gemau biaeth i blant hun yr ysgol i ddarparu'r blant iau ag yn y blaen. Maen nhw'n cefnogi bandiau newydd Cymraeg, so mae yna lot fawr o waith y mentre yn effeithiol iawn yn ceisio annog bobl ifanc i ddefnyddio'r Gymraeg yn anffurfiol drwy gychwyn i diddordeb mewn cerddoriaeth cyfoes Cymraeg. Maen nhw'n trefnu gwyliau yn ystod yr haf, mae nifer o gwyliau erbyn hyn wedi sefydlu gan y mentre, a hyn yn gyfle i ddarparu cyfleoedd i'r ysgolion i berfformio tu allan yn y gymuned, ac yn gyfle i'r plant a phobl ifanc a'r teuluoedd wedyn i ddefnyddio Cymraeg yn anffurfiol yn ystod y gwyliau. So mae yna nifer fawr o waith sy'n digwydd
gwaith ceisio newid agweddau hefyd, wrth gwrs, ac darparu sesiynau ymwybyddiaeth iaith. Mae hyn yn gallu digwydd o fewn ysgolion, o fewn y colegau ac yn y blaen. Ond fel nes i sôn, mae blaenoriaethau yn wahanol o ardal i ardal ac yn dibynnu ar ofynion a heriau lleol. Un peth arall sy'n bwysig i fi nodi i chi nawr yw gwaith maen nhw'n wneud o ran cynllunio ar lefel sirol. So, mae bob un menter iaith yn rhan o fforwm sirol ac mae 90% ohonyn nhw yn gweinyddu ac yn cadeirio y fforymau sirol sydd yn gyfle i ddod â cyrff at ei gilydd ar lefel sirol i cynllunio defnydd Cymraeg cymunedol a rhwyddo'r Gymraeg ar draws y sir. Maen nhw hefyd wrth gwrs yn rannau o'r pwyllgorau cysga a is-pwyllgorau cysga nifer ohonyn nhw. Dwi'n meddwl bod fi'n iawn i weid bod bron bob un sir gyda menter ar eu pwyllgor nhw. Ac maen nhw'n adrodd yn aml o dan deilliant 5 yn adroddiadau cysga y siroedd. Wrth gwrs, mae'n anodd, nes i sôn yn cynharach ymlaen y capacity. Mae'n anodd i'r mentre i geisio bod yn bopeth i bawb. Ac mae'r gofynion a'r cyfleoedd i hyrwyddo a chynyddu defnydd y Gymraeg yn enfawr, ond dyn nhw ddim yn gallu gwneud popeth. Ond maen nhw yn nabyddus. Fi wedi bod yn mynd rownd i weld nhw gyd. Dim ond ers 6 mis dwi'n y swydd, ond dwi wedi llwyddo gweld rhywun 14 hyd yn hyn, a mae'n hyfryd i weld y brwdfrydedd sydd ymysg y staff. A'r nabyddiaeth sydd gyda nhw i'r cymuned a'r partneriaethau sydd gyda nhw gweithredu yn eu cymunedau. Y prif her felly yr mentre yw bod yn chydig bach o bopeth i bawb yn amlwg capacity a'r broblem oesol o gyflogau isel sy'n golygu bod staff yn aml yn symud rownd. A mae yna flaenoriaethau a heriau benderfynu arno o hyd ynglyn â i baradd y dylen nhw fod yn darparu cyfleoedd ac i baradd y dylen nhw fod yn ysgogi cyfleoedd. So mae rhain yn gwestiynau sy'n troi ym mhennau y prif weithredwyr a'r pwyllgorau yn oesol. Fel rwy'n dweud, mae'r gymaint o waith sydd wneud mas yna'n enfawr, mae'r cyfleoedd yn ffantastig, mae'r brwdfrydedd yn wych. Mae angen mwy ar noddau, ond mae'n syndod beth gall rwy'n dweud gyda y brwdfrydedd sydd ar gael. Byddwn ni'n annog chi i ymgysylltu gyda'ch mentre. Fi'n siŵr bod rhan fwy arnoch chi yn y barod. Mae nhw'n awyddus i gefnogi eich ymdrechion chi i gynyddu defnydd bobl ifanc o'r Gymraeg. Ac mae'r ysgol yn aml iawn yn fan lle gall y fenter estyn allan at bobl ifanc sydd ddim yn gyfarwydd da yn wneud y Gymraeg yn gymdeithasol yn eu cymunedau. Byddwn ni hefyd yn annog chi i annog eich pobl ifanc a'ch plant i wneud gyda gweithgaredd y mentre. Mae yna gyfleoedd i wirfoddoli, mae yna gyfleoedd i fynychu digwyddiadau. Ac wrth gwrs, mae yna gyfleoedd i fod ar bwyllgorau rheoli. So gweithio bod hynna'n rhoi gorolwg i chi o waith y mentre ar draws Cymru, ond dwi'n awyddus iawn i nodi bod fi yma trwy'r dydd ac os oes ganddo chi ddiddordeb mewn menter penodol neu ardal penodol neu brosiectau penodol, byddwn ni'n falch iawn i gael cyfle i siarad gyda chi. A mae yna nifer o brosiectau cenedlaethol hefyd yn digwydd sy'n cael ei gweinyddu'n ganolog o mentre ar Cymru. Os da fi ddim cyfle i siarad â chi yn dal o nawr, ond byddwn ni'n hapus yn ei drosginio. Gwych, diolch yn iawn i chi, myfanwy, ac fel un sydd wedi profi gwaith mentre iaith mewn 5 sir hyd yn hyn, yn broffesiynol, gallai i wytystio uniongyrchol o'r gwaith arbennig maen nhw'n ei wneud. Drydyn, da ni'n croesawu Angharad Lloyd Beynon ato ni. Angharad yn rheolwr polisi, rhanddeiliad a partneriaethau cenhedloedd Grŵp City & Guilds. Cyn hynny, roedd hi'n gweithio fel rheolwr datblygu busnes eto gyda Grŵp City & Guilds. Felly, Angharad, ydych chi'n rannu chydig bach gyda ni ynglyn â gwaith City & Guilds a'ch cyfraniad chi. Diolch yn fawr. Dwi'n bod yn City & Guilds 5 mlynedd bellach. A pan ges i'n ofyn i fod ar y panel, o'n i'n meddwl, nid o'n neidio'r cyfle i fod. Ond o'n i'n meddwl, so roeddi gofyn fi 2 flynedd yn ôl, bod wedi allu deg eiliad i esbonio beth ni'n neud yr iaith Gymraeg o fewn City & Guilds. So
plaint i'w cael rannu y brofiad, y siwrne fi wedi bod arno ers dechrau dysgu'n gilydd, o beth ni'n neud i hyrwyddo'r iaith Gymraeg. Yr iaith Gymraeg mor bwysig i fi, eithaf trwy addysg Gymraeg, dygael a fel af, eithaf brentisiaeth, trwy camwrth gan trwy iaith Gymraeg, a eithaf'n raf fyd trwy'r iaith Gymraeg. Felly, gweithdai sy'n ti'n gilydd, oedd hyn yn bwysig i fi wedyn i hyrwyddo'r iaith, i sicrhau bod yr adnoddau cywir dyn ni, deunyddiau a cymwysterau gyda ni ar gael trwy'r iaith Gymraeg. Mae sy'n gilydd, ni yn ymrwymo i strategaeth Llywodraeth Cymru i gael miliwn o siaradwyr erbyn 2050, a ni yn gweithio'n agos gyda rhanddeiliaid i sicrhau bod ni yn gallu cefnogi nhw i gyrraedd y nod yma. So erbyn hyn, mae saith aelod o staff sy'n ni sy'n siarad Cymraeg, un yn gyfarwyddwr, y rhai sy'n gofalu am ansawdd y colegau siarad Cymraeg, a mae'n staff yn gyrdydd ateb y ffôn i chi. Mae nhw'n siarad Cymraeg, mae tair aelod o staff yma yn y swyddfa yn gyrdydd sy'n gallu ateb y ffôn. Felly unrhyw beth sy'n dod ato ni yn Gymraeg, ni yn gallu ateb ystafod ar y ffôn neu'n e-bost ni gallu. A ers fi'n blwyddyn a hanner bellach, mae'r riolwr dyn ni llawn amser sy'n gyfrifol am yr iaith Gymraeg. Rhywbeth wnaethon ni frwydro am, ond i gweithio dwrnod a hanner am yr iaith Gymraeg, ond mae llawn amser gyda ni bellach os o'n i'n gweld y gael yw hyn, bod angen i fod gyda ni. Felly, yn y blwyddyn diwetha, ni wedi gweithio'n galed iawn ar y gwefan ni, ar y gnoddau sydd ar gael. So mae'n gwefan Cymru ni, mae'r gan o ddwyieithog, mae tog yn ymwneud. Mae hwn i weld allai pethau dilyn fod yn ei beth bynnag, ond ni wedi gofyn brwydro fewn o'n i gael nhw. Felly mae'n gwefan ni sy'n gael sy'n ddwyieithog a mae ILM fyd. Ar y gwefan ni fyd, mae polisi yn iaith Cymraeg. Ond mae'n hawdd iawn sy'n gwneud polisi iaith Cymraeg, ond mae'n bwysig iawn bod ni'n gweithredu ar y polisi yma fyd. So felly, fi'n gweithio'n agos gyda ymreolwyr iaith Gymraeg i sicrhau bod y strategaeth Gymraeg ni yn cael ei ewydredu. Ar y gwefan fyd, mae catalog dyn ni o'r holl adnoddau sydd ar gael gyda ni trwy gyfrwng y Gymraeg. Rai'r cymwysterau, rai'r adnoddau, rai'r profion sydd ar gael fyd trwy gyfrwng y Gymraeg. A fi'n gwybod mae'r colegau yn defnyddio lot fawr o hon. Rhywbeth newydd sydd wedi digwydd yn y blwyddyn diwetha hefyd, mae ffurflen dynnu ble mae'r ysgolion colega darparu'r hyfforddiant gallu gofyn i ni am gymhwyster neu adnodd ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly mae hwn yn rhywbeth newydd, rhywbeth fi wedi bod yn gwthio am sbel, achos mae digon dawn i siarad â'r colega bod nhw'n moyn rhywbeth. Mae eisiau cael falle fwy o wybodaeth yno fi a gael yr colega i'n gweud, ond mae'n rili angen hwn yn ni achos mae fam, mae'n lyferoedd. So ni moyn wneud yn siŵr bod rhywbeth bod ni'n gallu nodi a mynd yn prif weithredol ni a'n gweud mae'r galw, mae'n rhaid ni gael fwy o gyfnogaeth. So fel wedi sy'n ni'n gweithio'n agos iawn gyda sawl rhai'n ddeiliau neu rhaid wedi cael ei rhaid siarad bwr yma, rhaid wedi cael ei nodi. Gweithio'n agos i'r colegau, darparu'r hyfforddiant i sicrhau bod rhododdau cywir ar gael dyn ni. Ni hefyd yn gweithio'n agos gyda Coleg Cymraeg Cenedlaethol, mae'r coleg yn ei gwaith arbennig, a ni'n gweithio gyda ni i sicrhau bod yr adnoddau cymwysterau yn y sectorau blaenoriaeth, bod ni yn wneud siŵr bod popeth ar gael fyna. Ni'n gweithio'n amlwg yn agos iawn gyda cymwysterau Cymru ar ei strategaeth newydd nhw dewis i bawb, a sicrhau bod yr adnoddau eto ar cymwysterau yn y sectorau blaenoriaethau ar gael yn ddwyieithog. Ni'n ffodus iawn bob blwyddyn i gael grant gan Cymwysterau Cymru i gael rhai o'r cymwysterau ni'n cyfieithu. Felly le ni'n cael grant sylweddol a ni'n cael 25 o'n cymwysterau ni di gyfieithu i'r Gymraeg. A mae'r hyn yn amrywio o cymwysterau Iechyd a Gof, a dim iechyd a gof, gwallt a harddwch. A retrofit am y sawl un o'r rhai adeiladwaith o hyd a wedi cael ei gyfieithu barod. Fi hefyd yn gyd gydeirydd i'r Ffederasiwn o Gyrff Dyfarnu. A ni wedi sylweddoli trwy'r gwaith i wneud y trwy ffab bod Gyrff Dyfarnu. Ni'n gweld yn anodd iawn cyflogi swyddogion sicrhau ansawdd sy'n gallu siarad Cymraeg. Felly trwy'r gwaith gyda Cymwysterau Cymru a FAB, ni nawr a pob ni'n mynd i gael portal, ni'n credu am mis Medi, ni'n mynd i gobeithio lansio fe. Felly bydd portal dynnu le bydd yn dangos, bydd bobl sy'n siarad Cymraeg, gallu nodi bod diddordeb dyn nhw o weithio fel EQA i gwahanol gyrff dyfarnu.
Felly, ni'n gobeithio wedyn hyrwyddo yr iaith Gymraeg fel yna. Fe o'n i'n digon ffodus dechrau'r flwyddyn i gael y cynnig Cymraeg, felly i ddangos bod Comisiynydd yn gweld bod ni'n flaenoraethu i'r iaith Gymraeg. Fe oedd hwn yn siwrne hir, fi'n gymerodd e bron fod blwyddyn i ni gael y gymeradwyaeth bwysig yma. Felly fe sy'n gweithio gyda'n rheolwyr iaith Gymraeg yn edrych ar beth oedd dan ni'n barod a beth oedd angen i wneud i ni sicrhau bod ni yn cael y gymeradwyaeth yma. Felly ni'n edrych ar yr adnoddau, sicrhau bod pethau bach fel y staff oedd yn delio'r cwsmeriad yn y Gymraeg bod i ar ei ebys nhw yn gweud felly rhywbeth yn y Gymraeg. A sicrhau bod rai o'n pethau cyfryngau cymdeithasol ni yn mynd mas yn ddwyieithog. A pethau syml fel adnoddau yn Gymraeg a hyd yn oed pethau bach o pop-up stands. Fydych chi'n gymryd yn y tiawl bod nhw'n fal yn ddwyieithog dyn ni ond o'n ddyn. Ond nath e rili edrych ar beth o'n i'n neud yn dda a gweld beth oedd angen i ni'n neud hefyd. Felly, er bod ni wedi cael y cynnig Gymraeg, mae dal fod lot o waith dyn ni'n neud i sicrhau bod ni yn cynnig cael ein safon yna. A jyst gweld yr arfer da o'n i yn neud a beth o'n i'n gallu gwella yr nofe. Felly, mae'n siŵr bod yna'n nofio chi'n gwybod am yr cymwysterau iechyd y gofal gofal plant sydd ar gael gyda ni. Wnaethon ni weithio ar y cyd gyda Cybac i sicrhau bod swit o cymwysterau o tygau lefel A, lefel 2, 3, 4 a 5. Iechyd y gofal a gofal plant ar gael trwy gyfnod Gymraeg. Felly mae gwefan dyn ni hollol ddwyieithog, yr adnoddau i gael i gyd o ddwyieithog yn y sector na. A wnaethon ni'r un peth wedyn, wnaethon ni ar y cyd gyda EEL ar gyfer y sector adeiladwaith am y gwefan sydd ei Gymru dyn ni, eto popeth ar gael yn trwy gyfnod Gymraeg. Felly, yn bersonol, y byddwn ni'n licio gweld fwy o, mae'r dwy sector na wedi cael ei gyfro gyda'r iaith Gymraeg a mae dewis disgyblion i toglo profion mwy llunud yn Gymraeg neu'n Saesneg. Broblem sydd yn ei fyna wedyn yw mae'n anodd i ni weld y data o rai sydd yn cyflwyno cyflawni i cymwysterau trwy gyfrwng y Gymraeg. Ond mae rhywbeth ni'n gweithio tuag eto fe. Felly mae'r cymwysterau yna yn lwyddiannus iawn achos bod y dewis gyda disgyblion i wneud trwy y Gymraeg. Mae tipyn o heriau dyn ni, a mae, fel fi'n sôn, mae wedi bod yn siwrne eitha caled. Fi'n cael yn fewnol yn ddyddiol pam angen ni wneud y trwy'r cyfrwng Gymraeg, achos mae'n rhaid i ni. Mae'n neud eitha syml. Rai o'r heriau dweud, felly rai'r termau ni'n defnyddio, mae eisiau cysondeb gyda ni, gysyn ni dal yn difyr nithwr am beth oedd sgwitsi yn Gymraeg. A pethau bach fel yna, mae rai o'r termau fi'n bod gysyn ni'n defnyddio cyfieithydd. A gyda'r cymwysterau adeiladwaith, mae Foundation Sylfaen, Progression, a oedd cyfieithydd yn dod o ddwy lair o Progression, cynnydd a dilyniad. Oedd rhaid ni gytuno ar un garaed eithon ni dy dilyniad. So pethau bach fel yna, o'n i'n siarad nithwr fyd a gyda rai o'r termau ar gyfer hoelen, i fi hoelen, yw hoelen, ond ti ar 20 a fwy o wahanol fath o hoelen i gael. A fi cyfio siarad o'r cyfieithydd yn gweithio, os angen i ni gyfieithu nhw'n gyd, wel, os mae e, achos mae'n bwysig bod pobl ifanc yn deall bod gwahanol fath o hoelen yn Gymraeg a'r Saesneg. Felly mae e, a hefyd, o ran cost a adnoddau yn fewnol, ond fi wedi gofod brwydro i gael reolwr iaith Gymraeg, a y gost o gofod cael fyddi gyfieithu, o'n i yn ffodus iawn fel fyddi gweud gyda'r Cymwysterau Cymru yn sicrhau bod y grant ar gael. Mae'r gael dechrau'r flwyddyn, o'n i yn gallu mynd yn ystod y flwyddyn, so os oes colegau fyna yn gweld bod o dysgwr yn rili moyn angen rhywbeth trwy gyfnod Gymraeg, ni gallu mynd o'r Cymwysterau Cymru unrhyw amser. Felly mae'n am bwysig i nodi. O fi ma trwy'r dydd, a fi'n hapus iawn i siarad unrhyw un achos fi'n deall yr heriau, jyst ar rai chi barod bwr yma o fewn y colegau i hyrwyddo'r iaith Gymraeg. A gan y staff fyd sy'n gallu siarad Cymraeg, a sy'n gallu, fi'n gwybod fi'n siarad un o'r colegau yn y de, un dysgwr dyn nhw, a moyn i'n cymwyster ILM trwy gyfnod Cymraeg. Oedd yma staff dyn nhw i allu wneud e. A felly, bwysig wedi'n siarad o'r colegau arall i sicrhau bod y staff yn gallu rhwyddo o un yn llall. Felly, fi'n deall, fi'n barod i wrando, a fel y swyddi yw i gweithio agos gyda y Llodraeth Cymru fed, felly fi'n gallu mynd nôl a trafod bethau gyda Llodraeth, colegau Cymru, NTFW,
a'r Coel Cymraeg Unedlaethol fyd a lot o'r randeiliaid eraill. Felly diolch yn fawr. Mae'r diolch yn fawr iawn i chi ac fel un sydd wedi bod yn arweinydd yn addysg uwchradd rwan ers nifer fawr o flynyddoedd ac wedi bod yn rhan o'r ymgyrch o ran sicrhau bod cyfleoedd Gymraeg ar gyfer plant a phobl ifanc i Gymraeg cymwysterau. Dwi'n croesawu'n sicr y gwaith a datblygiadau sydd wedi bod ac yn cydnabod y gwaith arbennig a nifer yn cynnwys chi wedi wneud yn y maes yna. Mae'n diolch ni yn fawr i chi hefyd. Symud ymlaen i gyflwyno Catrin Davies i chi. Mae Catrin yn bennaeth prentisiaethau gyda Urdd Gofaith Cymru ac wedi bod yn gwneud y gwaith hynny ers ychydig dros 2 mlynedd erbyn hyn. Cyn hynny roedd y reolwr prentisiaethau ac cyn hynny y reolwr data, cyllid a lles a ddau swydd hynny unwaith eto gyda'r Urdd. Catrin, ti'n meddwl rhannu ychydig bach o wybodaeth gyda ni ynglyn â'r gwaith ydych chi'n gwneud gyda prentisiaethau? Diolch yn fawr, mae bach yn sgeri mynd yn ola, gwrando ar bobl arall yn siarad, ond diolch yn fawr am fy ngwahodd i gallu siarad heddi ar ran yr Urdd. Yn gyntaf, hoffwn i ategiad be mae nifer o'r siaradwyr eraill wedi gweud gynt ynglyn â'r braint maen nhw wedi derbyn wrth gallu gwneud addysg drwy gyfrwng y Gymraeg. Dwi'n dod o deulu di Gymraeg o Rhondda, fi'n clywed bod nifer o'r cymoedd yma heddi, ond Rhondda yw'r gorau, jyst i roi'n amas fyna. Ond dod o deulu di Gymraeg a wedi llwyddo wneud yn addysg i gyd o'r Wydion Meithrin ryd drwy'r ysgol, y brifysgol a gwneud MA drwy gyfrwng y Gymraeg, so dwi wedi bod yn lwcus iawn i medru wneud hynny ac yn teimlo'n balch iawn o'r ffaith hynny. Dwi'n siŵr iawn bod nifer ohonoch chi wrth ystyried gwaith yr Urdd. Mae pethau fel yr Eisteddfod, gwersylloedd, chwaraeon, Llangran a Glanllyn yn dod i'ch meddwl. Ond gobeithio bod fi ddim yn siom i chi gormod drwy gweud dwi ddim yn mynd i sôn am reina heddi. Sorry. Ond mae'r Adran Prentisiaethau yn yr Urdd wedi bod yn mynd ers bron i ddegawd. Byddwn yn dathlu 5 blwydd y 10 mlynedd yn mis Medi. Ond wrth gymharu gyda ganrif o hanes yr Urdd, dyn ni dal yn adran newydd, wel yn gymharol beth bynnag. So, y her fwyau ni mewn ffordd yw lledeini'r neges ynglyn â'r gwaith dyn ni yn wneud a'r cynnig sydd gyda ni mewn ffordd i gynnig. So, pan bod yr Urdd yn darpad prentisiaethau? Well, fi'n siŵr bod yna rai yn ystafell sydd wedi cwrdd Gary Lewis, cyfarwyddwr chwaraeon yr Urdd. A nath yr Urdd, mae'n stori enwog gan Gary ynglyn â sefyll ar ochr cae yn cwyno wrth ffrind ynglyn â'r ffaith bod e ffynu cael gweithi dibynnol yn dod drwyddi'r adran chwaraeon. A nath y ffrind gweithio, wel, ti di ystyried prentisiaethau, Gary. Ac o'r hadau'n bach na mewn ffordd, nath yr adran tyfu. Ac dros y degawd, dyn ni wedi mynd o darparu prentisiaethau yn fewnol i staff yr Urdd yn unig i nawr gweithio gyda 80 o cyflogwyr gwahanol ar draws Cymru gyda 160 o brentisiaid ar draws nifer y sectorau sy'n cynnwys chwaraeon, gwaith ieuenctid, gofal plant, yr awyr agored ac addysg. Be sy'n gwrs sectorau yn ôl i'r Urdd? Wel, yn amlwg mae pob prentis sydd yn gweithio yn y sectorau hynny eto gweithio gyda plant a phobl ifanc ac eto wedyn yn clymu nôl mewn i gweledigaeth yr Urdd sydd Urdd i bawb mewn ffordd. So mae y nod cyntaf wrth sefydlu'r Adran Prentisiaethau yn amlwg oedd datblygu ein gweithlu mewnol, ond yn gyflym o'r sylweddoli bod ni'n wneud gwaith ma'n weddol dda, wnaethon ni gychwyn gweithio gyda cyflogwyr eraill. A erbyn hyn, mae 80% o'r adran chwaraeon o fewn yr Urdd yn gyn-brentisiaid o'r rhaglenni hynny sydd yn dangos faint mor effeithiol mae hynny wedi bod i ni. Dyn ni hefyd yn gwneud tipyn o waith o ran datblygu gweithi gymwys yn y sector ôl 16. Dyn ni'n gwneud hwn drwy gynnig cyfleoedd i bobl bod yn asesiwr dan hyfforddiant, neu tiwtoriad dan hyfforddiant, ble dyn ni'n hyfforddi nhw i medru
darparu y cymwysterau gan tynnu ar eu dealltwriaeth a'u arbenigaeth nhw fewn sectorau maen nhw wedi dod o'i honni. So, y prif beth o'n eisiau rhoi bod i chi heddi gan bod nifer ohonoch chi'n gweithio fewn ysgolion yw'r cynnig dyn ni gallu rhoi ar gwaith dyn ni medru eich cyfnogi chi gyda o fewn ysgolion. Mae'n rhaglenni ni o'n gofal plant trwy chwaraeon, trwy yn rhaglenni addysg ac awyr agored yn meddwl bod gennym ni cyfleoedd i gynnig i amrywiaeth eang erbyn hyn o'ch staff fewn ysgolion. Eto, gan fod hwn yn rhaglen prentisiaeth, mae modd i chi derbyn yr fforddiad na eich staff chi yn rhad ac yn ddim, a bydd yr urdd yn gallu eich arwain chi drwy bob cam o'r broses hynny. Yn perthnasol iawn i beth sydd wedi bod yn cael ei drafod heddi, mae gennym ni ein hwb sgiliau hanfodol. Cafodd yr hwb ei sefydlu dros 3 mlynedd, 4 mlynedd yn ôl nawr drwy gefnogaeth gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Wrth ar ôl i ni sylwi yr angen i prentisiaid medru gwneud eu cymwysteru sgiliau hanfodol drwy gyfrwng y Gymraeg, roeddwn ni'n clywed lot gan colegau o oes dyn ni'n gallu cynnig o maen nhw angen aros am grŵp neu bod gennym nhw ddim staff i medru darparu. So, y cynllun oedd i cymryd rhai o'r rhwystrau i ffwrdd drwy gynnig gwasanaeth sydd yn gallu grwpio dysgwyr o ddarparwyr o colegau eraill at ei gilydd a defnyddio'r arbenigedd sydd gennym ni o fewn i'r urdd iddyn nhw gwblhau'r cymwysterau yna drwy gyfrwng y Gymraeg neu ddwyieithog. Erbyn hyn, mae'r hwb yn gweithio gyda sawl partner ar draws Cymru sydd yn cynnwys colegau prif ddarparwyr a ddarparwyr eraill ac yn gweithio gyda 200 o ddysgwyr ar hyn o bryd sydd wedi cael eu trosglwyddo mewn ffordd ato ni ac at yr hwb. O, ble, dwi'n mynd nesaf i'r cwestiwn. Sorry, mae'n nodiad i dros y lle hyd. So, hefyd mae gennym ni ein rhaglen i dwyieithog sydd yn rhywbeth weddol newydd mae'r urdd wedi cychwyn wneud. Mae fe'n agor ein gallu ni i weithio gyda brentisiaid. Falle fydde ddim o reidrwydd yn gweld yr urdd fel opsiwn fel darparwr iddyn nhw oherwydd diffyg hyder yn eu Gymraeg. Mae fe'n ffordd o galluogi bobl i barhau i defnyddio eu Gymraeg wedi diwedd ysgol neu i rheina sydd yn dod rôl i addysg ar ôl gyfnod hir. Ac drwy gefnogaeth gan Canolfan Dysgu Cymraeg, mae gennym ni tiwtor llawn amser o fewn yr ur sydd yn rhoi gwersi o fewn oriau gwaith i brentisiaid. Mae gennym ni brentisiaid o gefndiroedd Somali, er enghraifft sydd nawr yn gweithio i'r urdd ac yn gweithredu yn rhuglen y Gymraeg erbyn hyn a dosbarthu sesiynau yn y Gymraeg i gymuned yn newydd o fewn Caerdydd ble oedd gwaith ni ddim yn cyrraedd o'r blaen. So beth yw'r heriau ni? Mae yna nifer ar un fwyaf fi'n siŵr bod chi'n ymwybodol yw cyllid a toriadau sydd yn cael ei wneud i gyllideb a prentisiaethau. Dyn ni dal yn aros i wybod yn union fel mae hwnna'n mynd i effeithio ni, ond mae'n gwneud cynllunio yn amlwg yn anodd iawn o'r anstaffio. Beth nesaf i ni fel adran? Lot dwi'n gobeithio, a dwi'n gobeithio mae lot o'r heriau dyn ni yn gwynebu o ran gallu cael access ymwneudiad, diolch, at EQAs Cymraeg ac ati fel mae chi wedi bod sôn yn sut i'n gilydd o'r pob yna yn mynd i wneud gwahaniaeth mawr ac yn amlwg mae cysylltu gyda'r sitr newydd dyn ni'n gobeithio mynd i ddatrys lot o broblemau technegol na mewn ffordd sydd yn codi. Dyn ni hefyd yn edrych i gweithio gyda fwy o gyflogwyr os gennych chi diddordeb i glywed fwy am y rhaglenni dyn ni'n gallu cynnig. Byddwn ni mwy na falch glywed gennych chi a dwi Fiola Lisa yma a Catrin yma trwy'r dydd os hoffech derbyn fwy o wybodaeth am hynny. Diolch yn fawr.